Bonsoir, bien-aimés, dans le puissant nom de Jésus-Christ de Nazareth. Bienvenue sur la Voie des Sans-Voix. Ce canal est un refuge, un sanctuaire spirituel, un lieu où l'âme épuisée vient puiser la force. Ici, la prière ne se récite pas, elle transperce, délivre et réveille. Aujourd'hui, nous entrons dans un combat silencieux mais décisif. Un combat contre ce qui a été dit contre toi, murmuré dans l'ombre, décrété dans l'invisible. Mais la parole de Dieu est claire. L'enchantement ne peut rien contre Jacob, ni la divination contre Israël. Nombre 20 titré. Et encore, que puis-je maudire lorsque Dieu n'a point maudit? Que puis-je menacer lorsque l'Éternel n'est point irrité? Nombre 20 titré 8. Alors, écoute bien. Quiconque a été mandaté pour te maudire ne te maudira pas. Installe-toi, ferme les yeux si tu peux. Entre dans cette prière comme on entre dans une forteresse. Une guerre se mène. Et le ciel a déjà parlé en ta faveur. Si cette prière résonne dans ton cœur, abonne-toi maintenant, active la cloche et partage cette lumière. Allons maintenant dans la prière. Dieu Tout-Puissant, Père éternel, toi qui trônes au-dessus des armées invisibles, me voici, vulnérable aux regards humains, mais scellé par ta main éternelle. Seigneur, je reconnais qu'il existe un monde que mes yeux ne voient pas, un monde où les paroles s'élèvent comme des flèches, où les langues sont comme des épées, et où des cœurs amers conspirent dans le secret pour nuire à ton enfant. Mais moi, je me tiens là, dans la vérité. Je confesse que des paroles ont peut-être été prononcées contre moi, des malédictions, des jugements, des désirs de chute, prononcés par des personnes blessées, jalouses, mandatées dans les ténèbres. Oui, Seigneur, certains ont été envoyés comme Balaam, mandatés par des Balaks modernes pour me faire tomber, pour empêcher ce que tu as commencé en moi. Mais, si Dieu est pour nous, qui sera contre nous? Romains 8h31. Alors aujourd'hui, je déclare avec foi, aucune malédiction ne peut atteindre ce que tu as déjà béni. Seigneur, expose ce qui se trame contre moi. Que tout ce qui a été dit dans l'ombre soit révélé à la lumière. Et même si l'homme m'a maudit, ta bénédiction l'écrase. Même si la sorcellerie a parlé, ta voix la réduit au silence. Même si on a dressé des pièges, tu changes les pièges en chemin de gloire. Car il est écrit, aucune arme forgée contre toi ne prospérera. Ésaïe 54:17. Je ne suis pas ce que les autres ont déclaré, je suis ce que ton cœur a prononcé. Et si quelqu'un a été mandaté pour me maudire, il ne pourra que me bénir, car toi seul, Seigneur, as le dernier mot. Je commence ce cheminement avec toi. Qu'au fil de cette prière, ma conscience s'éveille, mon cœur se réoriente, et que toute la lumière divine me protège, me guide et me transforme. Quiconque a été mandaté pour me maudire ne me maudira pas, car je suis sous le sceau de la bénédiction irrévocable. Éternel mon Dieu, toi qui sondes les reins et les cœurs, me voici devant toi, dépouillé de tout masque. Je viens non avec des mots bien construits, mais avec un cœur brisé, un esprit contrit, car il est écrit. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé. Psaume 34:18. Je me repens, Seigneur, de toutes les portes ouvertes, de toutes les négligences spirituelles, de tous les compromis, par lesquels j'ai pu autoriser l'ennemi à murmurer contre moi. Je reviens sous ta bannière, sous ton alliance. Je reprends ma position en toi et je déclare, tu es ma lumière et mon salut, de qui aurais-je crainte? Psaume 27, premier verset. Je ferme maintenant toutes les brèches par le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Qu'aucune malédiction ne trouve plus de point d'ancrage dans ma vie. Je suis à toi, corps, âme et esprit. Tu es mon Père, mon Roi, mon défenseur. Ô Dieu puissant, Dieu de justice et de feu, par le nom qui est au-dessus de tout nom, Jésus, je viens rejeter et renverser toute malédiction, toute parole envoyée contre moi. Que toute incantation lancée contre moi retombe dans le néant.
Que toute langue qui s'est levée en jugement soit condamnée, selon Ésaïe 54, 17. J'invoque le feu de Dieu sur tout autel maléfique dressé contre ma destinée. J'invoque le sang de Jésus sur toutes mes générations, car il est écrit, la malédiction sans cause n'a point d'effet. Proverbe 26, tout. Je brise l'effet des paroles chargées de haine, de sorcellerie, de jalousie. Je détruis les alliances invisibles faites à mon insu. Tout esprit mandaté, toute bouche utilisée, tout prophète corrompu comme Balaam, est maintenant confus et neutralisé par le nom du Seigneur Jésus-Christ. Je me lève dans l'autorité du royaume et je proclame. Ma vie ne sera pas manipulée. Ma lumière ne sera pas éteinte. Mon étoile ne sera pas volée. Seigneur, ton alliance est éternelle. Tes promesses sont oui et amen. Tu m'as béni, est-ce avant la fondation du monde. Tu m'as connu, mis à part, sanctifié. Je proclame aujourd'hui, avec la foi de mes pères, je suis béni. Dans la ville et béni. Dans les champs. Deutéronome 28, 3. Je suis la tête et non la queue. Deutéronome 28, 13. L'Éternel me garde de tout mal. Il garde mon âme. Psaume 121, 7. Ce que Dieu a dit sur moi est scellé dans les cieux. Ce que Dieu a écrit ne sera ni effacé, ni révoqué. Je ne suis pas un maudit. Je suis un béni. Je ne suis pas un objet d'opprobre. Je suis un témoin de ta gloire. Toute voix qui se lève contre moi entendra cette proclamation. Dieu l'a béni. Et je ne peux le maudire. Comme Balaam, l'adversaire sera forcé de bénir au lieu de maudire. Père, je me tiens maintenant debout, non comme une victime, mais comme un héritier, du royaume. Je revais toute l'armure de Dieu, le casque du salut, le bouclier de la foi, l'épée de l'esprit. Je suis prêt à marcher dans ma destinée sans crainte. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les serpents et les scorpions. Luxes, chinoes prezes. Je proclame que mon atmosphère spirituelle est purifiée. Je proclame que les cieux sont ouverts sur ma maison. Je proclame que tout lien ancestral est rompu. À partir d'aujourd'hui, ma voix portera le sceau de l'autorité. Mes prières feront trembler les fondations de l'enfer. Ma foi ne sera plus vacillante, car elle repose sur une parole inébranlable. Dieu m'a béni. Toute personne, tout esprit, toute mission, tout mandat lancé contre moi échouera devant la puissance du Très-Haut. Parce que celui qui m'a béni ne change pas, celui qui m'a justifié ne ment pas, et celui qui m'a mandaté me protège. Quiconque a été mandaté pour me maudire ne me maudira pas. Toi qui luttes avec les vents contraires, toi qui doutes de toi quand tout s'effondre, toi qui cherches l'axe dans le vacarme, écoute. Ce n'est pas le tumulte qui commande, mais la voix douce et paisible du Très-Haut en toi. Tu n'es pas né pour être ballotté, tu n'es pas né pour être instable, influençable, effaçable. Tu es né pour tenir droit, même quand tout vacille. Car ce qui est enraciné dans la volonté de Dieu ne plie pas. Ce qui est ancré dans sa paix traverse les ouragans sans sombrer. Ne laisse pas les émotions devenir ton gouvernail. Ne laisse pas les regards extérieurs dicter ton orientation. Rappelle-toi, tu es un temple vivant, une flamme que nul ne souffle. Tu as reçu l'esprit de force, non celui de la peur. Tu as reçu la sagesse d'en haut, pas les raisonnements tremblants d'en bas. Alors lève-toi et redresse ton dos intérieur. Reprends ton calme, non pas celui du monde, mais celui qui vient du Dieu de paix, celui qui dort sur l'oreiller alors que les flots hurlent, celui qui parle au vent. Tais-toi et il obéit. Oui, parle à ta tempête, parle à ton chaos. Dis-lui, je ne bougerai pas, car je suis établi sur la parole. Et tu verras le calme revenir, car le ciel répond à la foi ferme, pas à la panique. Tu n'as pas besoin de comprendre tout. Tu n'as pas besoin de prévoir tout. Tu as juste besoin d'être aligné. Aligné avec la vérité. Aligné avec l'amour. Aligné avec le dessein divin.
Même dans l'obscurité, reste droit. Même dans l'attente, reste vrai. Même dans la perte, garde l'échine stable. Car ce n'est pas la circonstance qui te définit, c'est la position de ton âme devant Dieu. Et là, tu verras ce miracle discret mais puissant. Tu traverseras ce qui détruit les autres sans même sentir la fumée. Tu passeras dans le feu sans que ton cœur ne brûle. Tu seras comme l'arbre planté près des eaux, inébranlable, constant, toujours vert. Seigneur, aligne mon esprit avec ton esprit. Fais taire les voix qui me dispersent. Accorde-moi l'art de me tenir, même silencieux, mais debout. Je refuse d'être victime de l'instabilité. Je choisis la verticalité du cœur. Je choisis de marcher droit, même si je dois marcher seul. Je choisis la paix qui ne dépend de rien, car elle vient de toi. Inspiré de Psaume 125, 1, Habacuc 3, 17 à 19, 2 Corinthiens 4-8-9. Toi qui avances au cœur du brouillard, toi qui tentes de tenir alors que la terre chancelle sous tes pas, écoute cette parole gravée dans l'éternité. Celui qui se confie en l'Éternel est comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle point, elle est affermie pour toujours. Même si les figuiers ne bourgeonnent plus, même si les vignes ne donnent aucun fruit, même si les champs ne produisent pas de nourriture, même si ton monde semble stérile, vide et glacé, je déclare sur ta vie une joie surnaturelle. Oui, je prophétise dans tes veines une paix qui dépasse l'entendement, un calme intérieur que les tempêtes ne peuvent pas dissoudre. Car tu n'es pas seul, même dans le feu. Même brisé, tu n'es pas abandonné. Même acculé, tu n'es pas détruit. Même en silence, Dieu parle à ton cœur. Il y a dans ton histoire une ligne invisible, que les ténèbres ne peuvent franchir. Une muraille de feu entoure ton âme, et la main du Très-Haut te soutient. Même si tes pieds glissent, ton esprit sera porté. Ne crains pas la fin d'une saison, car chaque chapitre clos est l'ouverture d'un nouveau miracle. Tu ne mourras pas dans ce désert, car le Dieu qui a ouvert la mer Rouge peut faire jaillir des sources dans ta solitude. Ne doute plus de ta survie. Tu es destiné à vaincre avec grâce, à persévérer avec noblesse, à briller au milieu de l'opacité. Ta foi n'est pas fragile, elle est en formation. Ton courage n'est pas en ruine, il est en gestation. Et ton avenir, malgré les vents contraires, est scellé par le sceau du ciel. Alors relève les épaules, essuie les larmes, et avance encore une fois. Un pas suffit pour que Dieu intervienne. Inspiré de Luc 20 et 1-28, Ésaïe 60, 1 à 2, Michée 7, 8 to 10, Romains 8, 1. Redresse ta tête, toi qui plies sous le poids du rejet. Redresse ta tête, toi que les hommes ont jugé indigne, car ton histoire n'est pas terminée, et le regard de Dieu sur toi n'a jamais été détourné. Même si tu t'es égaré, même si tes pas ont vacillé, même si tu as fait ce que tu regrettes aujourd'hui, tu n'es pas disqualifié. Il y a une miséricorde qui te cherche, un pardon plus grand que ta faute, un amour qui ne se lasse pas de croire en toi. Oui, lève-toi, car ta lumière arrive. Le jour s'est levé sur ta nuit intérieure, et même si l'obscurité couvre encore certaines parties de ta vie, la gloire du Seigneur se lève sur toi. Ne laisse pas ton passé être le plafond de ton futur. Ne laisse pas la honte t'empêcher d'aimer à nouveau, de rêver à nouveau, de te donner une autre chance. Le Dieu qui restaure les ruines est à l'œuvre, même dans les coins les plus cachés de ton âme. Et ce n'est pas un hasard si tu entends ces mots. Tu fais encore partie du plan. Tu n'es pas un accident, tu n'es pas un fardeau. Tu es une promesse en devenir. Tu es un canal de lumière dans un monde éteint. Ceux qui se sont moqués de toi verront le relèvement. Ceux qui t'ont enterré trop vite devront constater la résurrection. Et ceux qui ont cru que Dieu t'avait oublié seront les témoins de ta restauration publique. Il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Christ. Et toi, tu es en lui, même si tu doutes parfois. Même si tu as chuté, même si tu t'es éloigné, il t'attendait depuis le premier pas.
Alors avance avec confiance, car même les cendres d'hier peuvent servir d'engrais pour demain. Tu es encore utile, tu es encore choisi, tu es encore aimé. Toi qui écoutes, lève les yeux un instant. Pas vers les ténèbres du monde, non, mais vers le ciel où ton nom est écrit, vers ce lieu où ta foi prend racine. Car il est temps de croire au-delà du visible, de marcher sur les eaux même si elles semblent hostiles. La foi, ce n'est pas seulement espérer en silence, c'est avancer quand tout dit non. C'est déclarer oui quand le monde murmure jamais. Marche avec foi, marche même en tremblant. La foi ne nie pas les vents contraires, elle les traverse en fixant le regard sur le Christ. Elle ne t'attend pas d'être parfait, mais elle exige de toi que tu avances. La foi, c'est cette main tendue vers Dieu dans la nuit, ce cri silencieux au milieu du vacarme. Ce n'est pas une formule magique, c'est une décision profonde. Je choisis de croire malgré tout. Tu n'as pas besoin de tout comprendre, mais tu as besoin de faire confiance, car la foi n'est pas une explication, c'est une alliance. Une alliance avec celui qui n'échoue jamais. Abraham a cru, sans enfant, qu'il deviendrait père d'une multitude. Noé a construit une arche sous un ciel sans nuages. Josué a tourné autour de murailles, armé d'une trompette. Et toi, qu'attends-tu pour activer ta foi? Ta foi est plus puissante qu'une armée, plus tranchante qu'une épée, plus stable qu'un salaire, plus sûre qu'un diplôme. Car ta foi est un canal vers le surnaturel. Et quand ta foi est active, le ciel bouge. Les anges se mettent en ordre de bataille. Les promesses prennent forme dans l'invisible. Les portes s'ouvrent là où il n'y avait que des murs. Les chaînes tombent, sans bruit, sans lutte, mais sous l'autorité. Aujourd'hui, je prophétise sur ta foi. Elle ne dormira plus. Elle ne se contentera plus d'attendre. Elle agira. Elle parlera. Elle ordonnera. Et le ciel confirmera. Même si tu ne vois pas encore, marche. Même si tu trembles, avance. Même si tu pleures, déclare. Même si tu doutes, obéis. Car ta foi, c'est le souffle de Dieu en toi. Et ce souffle ne connaît pas l'échec. Arrive maintenant ce dernier mouvement, non comme une fin, mais comme une promesse éternelle. Une parole douce comme un baume, un rappel puissant. Tu n'es pas seul. Dans tes nuits d'angoisse, quand le silence semble hurler plus fort que les voix, quand tes pensées tournent en boucle comme des orages dans la tête, quand personne ne t'écrit, ne t'appelle, quand même tes prières semblent s'éteindre dans le vide. Il est là. L'Éternel, ton Dieu, ne t'a jamais quitté. Même quand tu t'éloignais, même quand tu doutais, même quand tu criais sans réponse, lui, il veillait. Il était là dans les larmes que tu as essuyées toi-même. Il était là dans les forces que tu trouvais sans comprendre comment. Il était là dans les petits miracles du quotidien que tu as peut-être ignorés. Un mot d'encouragement, un souffle d'espoir, une paix soudaine au milieu du tumulte. Tu n'es pas seul, tu as été racheté, scellé, gardé. Ton nom est gravé dans sa paume et personne ne peut t'arracher de sa main. Ni la maladie, ni la perte, ni la solitude, ni l'échec, ni la peur, ni même la mort. Tu es accompagné par l'invisible fidèle. Et quand tu marches, il marche avec toi. Quand tu t'arrêtes, il se tient debout à tes côtés. Quand tu tombes, il s'abaisse pour te relever. Quand tu pleures, il recueille chaque larme dans son outre. Quand tu pries, même sans mots, il entend ton cœur. Alors respire, respire à nouveau. Reçois cette paix qui dépasse l'entendement. Reçois cette force douce, cette assurance tranquille. Tu n'es pas seul. Peu importe ce que tu traverses aujourd'hui, peu importe qui t'a tourné le dos, peu importe les jugements, les regards ou les silences pesants, Dieu est avec toi. Le Dieu des promesses, le Dieu des recommencements. Et tant qu'il est là, tu n'es jamais sans ressources, tu n'es jamais sans secours, tu n'es jamais sans espoir, tu n'es jamais en fin de course. Même si tout vacille autour de toi, il t'offre un appui stable, un refuge, une main ferme.
Et tu ne couleras pas, tu ne te perdras pas, tu ne resteras pas dans la vallée, car il te conduit, il te soutient, il t'aime, et il ne change pas. Alors lève les yeux, relève la tête, redresse ton cœur, et ose croire encore. Tu n'es pas seul, tu ne le seras jamais. La grâce, la sagesse et la foi t'accompagneront jusqu'au bout. Toi qui es allé au bout de cette prière, sache une chose, tu n'es plus le même. Quelque chose s'est déplacé dans l'invisible. Une semence a été déposée dans ton sol intérieur. Une flamme s'est ravivée. Un combat a été gagné. Même si tu n'as encore rien vu, la force des paroles que tu viens d'entendre ne s'éteindra pas. Elle continue d'œuvrer en toi, car la foi vient de ce qu'on entend, et ce qu'on entend vient de la parole de Christ. Et tu as entendu, tu as écouté, tu t'es ouvert, tu as laissé la lumière entrer, et la lumière ne repart jamais les mains vides. Alors marche, lève-toi, ne recule plus, ne doute plus, ne pleure plus comme quelqu'un sans espérance. Même si tout semble noir, ton âme sait maintenant qu'elle n'est pas seule. Chaque prière prononcée ici a été comme un marteau dans le mur du désespoir. Chaque mot a été une pierre posée sur le chemin de ta résurrection. Chaque silence entre les phrases a été rempli de la présence de celui qui ne dort ni ne sommeille. Tu as reçu des armes invisibles, la sagesse pour discerner les pièges, la foi pour croire l'impossible, la paix pour traverser les tempêtes, la douceur pour ne pas te corrompre, l'espérance pour continuer même quand tout semble fini. Garde cette prière, médite-la, réécoute-la autant de fois que ton cœur en a besoin. Que chaque écoute renouvelle en toi la force d'avancer. Et si cette prière a touché ton cœur, si elle t'a fortifié, alors fais un acte de foi. Abonne-toi à la chaîne La Voix des Sans-Voix. Laisse un commentaire avec ce que tu ressens, ce que tu crois, ce que tu espères, et partage-la à quelqu'un que tu refuses de voir sombrer dans le silence. Tu es devenu porteur de lumière, porteur de consolation, porteur de feu. Ta vie a de la valeur. Tes larmes ne sont pas oubliées. Tes combats ne sont pas vains. Et ta victoire n'est plus une hypothèse. Elle est en marche. Que la paix de Dieu te couvre, que la sagesse divine te guide, et que la foi te soutienne jusqu'à la dernière ligne droite. Au nom de Jésus. Amen.